Awo migblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo vlo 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 Migblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo vlo Awo dzokatɔwo dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya. Awo migblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo vlo. Awo migblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo vlo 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 Migblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo vlo. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya. Adzetɔwo dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya. Awo migblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo vlo. Nɔviwo migblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo vlo. Awo migblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo vlo. Nɔviwo migblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo vlo. Awo vlo awo vlo awo vlo. Awo vlo awo vlo awo vlo. Migblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo vlo. Awo dzokatɔwo dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya. Awo migblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo vlo. Awo migblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo vlo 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 Migblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo vlo. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya. Adzetɔwo dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya. Awo migblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo vlo. Nɔviwo migblɔe na Bosanu be awo vlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awo vlo. Awo. Ago, ago na mi. Míedo gbe na mi efie ya tso Siana Media. Um, mie eh, ekpɔe be me sia ame eh, míete ɖe mía ŋuti efie ya ta akpe na mi. Ta mele afia kple da enyo e, míaƒe eh, Fransegbe eh, nunyalagã ta míele afia ale be eh, meyiwo tso nufiala yiwo tso University of Education Winneba hã wo gegege ɖe mía dome eh, kpuie ta míele afia ta da enyo eh, leke wole gbɔwòe eh, Me, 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 medo gbe na uh, míaƒe todzinɔlawo katã míawoe zɔ. Míawoe gbɔna dɔ wɔ ge loo. Uh, míbia ŋkekea ƒe dzidzedze na mi. Akpe. Yo, akpe, akpe, da enyo, akpe. E, ta abala míawo míenya na míeƒo nu tso míaƒe wɔnawo ŋu srɔ̃ eʋegbe. Ale be mie egblɔe be ehiã be egbe woame etɔ̃ yi ke wodona le ʋenyigba dzi yi ke nye eʋegbe, English gbe kple Français gbea ne wòanɔ wɔnawo dzi. Ta abe ale miekpɔe ena, Françaistɔ hã le mía dome. Ta hafi ne míaƒe nufialawo woage ɖe mía domea, mía ase enya vi aɖewo, enu vi aɖewo ŋkɔ yi ke woyɔna ɖe ʋegbe me yi ke hafi wogayɔna wo hã ɖe English gbe me kple Français gbe me. Ta míaze nu ya ɖe abe nenye be wobe enuŋlɔti alo pen yi ke melé ɖe asi le afi ya wokɔna ŋlɔna nue ne miekpɔ ma nuŋlɔti wokɔna ŋlɔna nuea woyɔnɛ ɖe English gbe me be pen. Ta da nyo meɖeku leke woyɔnɛ ɖe Français gbe me. Stylo. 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 Commonly, mi gblɔna be bic. Bic. Ouais, stylo. I see. Ye, ye ta bic. Bic. Yo, akpe. Ke leke wogblɔna be lo styloe. Mekpɔe be tame aɖe wokɔna lo aɖe kɔ kpena ɖe ŋkɔa. Nyemenɔ gɔme sem o. Maku nye mese fi ma nyuie. Wogblɔna be wokɔna le e kɔ kpena ɖe ŋu. Kɔ le ea edona ŋgɔ ne styloa. Yi ta le ma ɖe ŋki wònye nya ɖo mekpɔnɛ abe wobe nalé stylo ma ene ɖe leke. Nye me si nene kpɔ oa, pronounce le ke ne si kpɔa ne makpɔ be nu ka dzi be yeagblɔ hã. Ee, wogblɔna be le stylo. Nyemenya wogblɔna be ŋka le. Ee. Oh, le stylo le ma ele abe nyemenya ewɔ nam abe mi meɖo nuyɔyɔ nenema le ʋegbe me ne mate ŋu abe the pen le ma ekpea. The pen, le stylo. Okay. Ta fi hafi mese gɔme nie. Ta le fifia stylo. Nyemenya leke mi yɔna le ma alo de ma le ʋegbe me. Ee, ɔbe okay, wònye be Dr. Dogbe kple yiƒe nufialawo gbɔna ta woa ana le woyɔnɛ elabe menya be Français gbe mawo be ŋusianua ŋutsu kple nyɔnu wònye ta. Exactly. Ye tutu ma abe abe le kple la. Enu yiwo ke ɖo connotation feminine ewo zana la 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 na wo. Eye wodo connotation male wozana le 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 na wo. Akpe. Alo un. Ne un ya ɖeka nenye ni aɖo connotation feminine wola be une. Nenye ɖeka yɔm wolea, abe une la mangue, for example, mangoa. Ƒe gbɔme ko mi gbɔgblɔ be mango. Wo wola gblɔ be nenye mango ɖeka wola be une mangue ke fia bena nanya be manga eɖo connotation enye feminine. Nyemenya culturally nyemenya nka gbɔ yo tso yo be enua ɖewo ɖo connotation ma be wòa sound leke magblɔ female something attached to that o. Okay. Yo. Akpe akpe no ta mi da akpe ne míaƒe Français nufiala gã anyo nam. Ta fifia míaƒe nufiala gã Dr. Emmanuel Dogbe kple eƒe kpeɖeŋutɔwo tso University of Education Winneba wogbɔna gegege ɖe mía dome ta wova ɖo ta wɔwoe nye ya. Yo ta miawoe zɔ eh, Dr. Dogbe Miawoe zɔ loo. kple yiƒe Yo, míezɔ ɖe mia ŋu. yo Akpe akpe. Yo ta ke miawoe zɔ ke ke eh, eh, mia aɖe mia ɖokɔ be ame sia ame nye Dr. Dogbe ta ke eh, yiƒe kpeɖeŋutɔ woame eve aƒenɔvia kple aƒetɔvia miaɖe mia ɖokui nu afia míaƒe nukpɔlawo kple nyaselawoa. Go to the beginning. Akpe, ŋkɔnye nye Dr. Emmanuel Dogbe. Enye le eʋegbesrɔ̃ƒea nu le University of Education Winneba le Ghana le Ajumako. Míedo eƒe gbe ne mi elabe eƒea katã ma ame aɖeke medo go kpɔ o. Ta ƒe yi na Siana TV selawo katã kple eƒe toɖolawo katã edo dzidzɔ na mi be mígado go le egbea ƒe ŋkekea me. Ekatsatsa kple mi eɖe fu vie ye na bena míetsi megbe le mia nu. Aƒenɔvia ke le nye axadzia ye nye aƒenɔvi Afi Atsufi. Ye efoa ye nye efo nukunu. Wo katã wonye service personnel le department-a. Kafi exaxa vi ɖe ta mete ŋu le mía dome nɔ ge gba o. Ta míava be míagayi míaƒe nusɔsrɔ̃ dzi. Ɣeyiɣi ɖe ya dometsotso ɖe va ɖe kuxi ɖeka eve aɖewo ta. Ta míedo eƒe gbe na mía ke ye míedo ŋdi dɔ wɔle kple fie na ame sia ame yi ke le alo eyi ke sena Siana TV kɔ. Míedo gbe na mi. Míawoe le edɔ wɔ ge, míawoe le eto ɖo ge. Egbea míebe míasrɔ̃ mía nusɔsrɔ̃ dzi tso ale yi ke woƒoa nu gbɔe. Le nuƒoƒo ƒe akpa dzia, míezãna hafi nàƒo nu gɔmesese nanɔ esia, míegblɔna be ewɔ nyagbe. Enya yi ke me gɔmesese le le ʋegbe mea, míegblɔna be nyagbe. Ame aɖewo be sentence le English gbe me. Gɔmesese vovovowo le esi ye ema ɖe akpa vovovowo me le tutuɖo ƒe akpa dzi kple le dɔwɔwɔ ƒe akpa dzi. Le tutuɖo efia be nu yiwo katã ƒo ƒu hafi nèwɔ nya alo nàgblɔ nya gɔmesese nanɔ esi. Míesrɔ̃e va yi be le nya gome le ʋegbe mea, enya aɖewo lia wonye amewo ƒe ŋkɔwo. Enya aɖewo lia enye elãwo, xeviwo ƒe ŋkɔwo. Ye enya aɖewo hã lia wonye ale yi ke míekɔna nane ŋutie eye ke míegblɔna be wonye nyaɖɔnyawo. Enya aɖewo lia wofiana le ke nane ƒe nɔnɔme le alo wotɔna asi enane dzi eye ke míegblɔna be nu sia ekemɛ. Wonye nyawo. Ta le ʋegbe me kple le gbegbɔgblɔwo katã mea, enya sia nya ma ɖe ha vovovowo me. Mese Dr. Wɔnyo kple etɔwo nɔ enu ƒom tso Franse nyalalɛ ɖewo ŋu. Loyi kple Tɔmɔa enyawo nye le Franse gbe me. Ye wozãna wo. Enya ɖewo lia wonɔ wo ɖokui si gɔmesese nɔna esi. Eɖewo lia edze be woatsi ka kple nya aɖewo. Ta egbea míenɔ srɔ̃m tso le ke nyawo tsia ka kple wo nɔewo ye gɔmesese nɔna wo si. Ya ŋue míe ŋku le ge ɖo gbã. Ta egbea míe ŋku le ge ɖe ŋu yi ke míeyɔna be nya enyagbe ŋu. Nyagbea eli hamehamehame. Le tutuɖo ŋua mía eha woame etɔ̃e li eye ke wogblɔna be enye kpokploea, eɖewoe nye kplɔxɔa ye ɖewoe nye kplanya. Ta hafi nusɔsrɔ̃ na wo ŋua, ye míalé ŋku ɖe nu yi ke nyagbe kpokploe nye ya ŋue míe ŋku le ge ɖo. Tso afi ma mía le ya ke nyagbe kpokploe wɔna tuna alo le ya ke nyawo ƒoƒu zuna nyagbe kpokploe míegblɔna míe ƒo ge tso ŋkui kple kpuie ye míatsɔ kpɔɖeŋu aɖewo akɔ nɔ wo ŋuti ɖo wo ŋuti dɔwɔwɔ me. Míakɔ nɔ wo ŋuti kɔme. Ta me asi ɖe ge zia ŋuti na aƒenɔvi Afi eye ke wòakplɔ mi to nu yi ke nyagbe kpokploe nyea wòakplɔ mi to me. Akpe na mi. Yɔ nɔ enɔviwo be gamea su ne enusɔsrɔ̃. Nusɔsrɔ̃ ya ekɔ vie. Ame yiwo ke se ʋegbe nya ʋegbe xexlẽa, woawoe ate ŋu akpɔ ate ŋu aɖe vi le nusɔsrɔ̃a me nyuie wu. Gake ame yiwo katã di be yewoasrɔ̃ ʋegbe hã, ne wole míaƒe gbe sem ko míele enya ɖewo me ɖe ge akɔ dzra nɔ nyawo gblɔm ko la, woawo hã wo gɔme se ge. Akpe na ame sia ame. Akpe. Yo, akpe. Ke abe ale si ke míaƒe nunɔla gblɔe va yi enea, efia migage ɖe mía dzi hena míaƒe nusɔsrɔ̃a ƒe gɔmedzedze. Ke mía míadze gɔme alé ŋku ɖe nu yi ke nu si nyagbe nye, aleke wotua nyagbe ɖo le eʋegbe me la. Ke hafi míadze nyagbea ƒe nusɔsrɔ̃ gɔmea, milé ŋku ɖe nyaha ŋu va yi ye míkpɔ nyaha ɖo abe ŋkɔnya, dɔwɔnya kple bubuawo hã ene. Ta le go ya mea, mígakpɔ ale yi ke míate ŋu akɔ nyahamenyamewo ƒomevi aƒo ƒu akɔ wɔ nyagbee le egbea ƒe nusɔsrɔ̃ me. Ke ne míbe nyagbe gbadza koa, míakpɔ míagblɔ be enye nyahawo ƒe ƒuƒoƒo si si gɔmesese le. Ta ne míbe nyahawo ƒe ƒuƒoƒo si si gɔmesese le, efia be ne ame aɖe gblɔe alo ame aɖe ŋlɔe da ɖia, ate ŋu ase susu yi ke amea dzi be yeaɖe ɖe go agblɔ, ate ŋu ase gɔme. Ta le nyagbe ƒe akpa dzia, mígblɔna be susu deblibo le edzi esi. Zi geɖe hã mí míakpɔ be nuwɔƒemenɔla kple dɔwɔƒemenɔla hã nɔa nyagbe si. Ke ke ne míbe míagblɔ e míaƒo nu tso nuwɔƒemenɔla kple dɔwɔƒemenɔla ŋu le nyagbe mea, míagblɔ be nuwɔla li ye e nuwɔƒe kple dɔwɔƒe le nyagbe si yi ke yevuwo ɖe ŋkɔ na be subject and predicate. Ne míakɔ yi edzi hã, nyagbea ate ŋu anɔ ŋɔŋlɔ alo nuƒo me. Míate ŋu aŋlɔ nyagbe da ɖi. Míate ŋu agagblɔe le míaƒe nuƒo me hã. Ye zi geɖea, le míaƒe nuƒoƒo mea, mízãna nyagbea kɔ ɖena míaƒe seselelãmewo kɔ fiana amewo le go geɖe me. Ate ŋu anye me dzidzɔ kpɔm, ta medzi be maze nyagbe agblɔe na ame aɖe aɖe nye dzidzɔkpɔkpɔ fia amea alo mele vevesese teteɖeanyi mɔwo me. Ke le go ma me hã megblɔ ge akɔ afia amea be o nye seselelãme le ɖe goa ye nye esia. Akɔ yi edzia, míalé ŋku ɖe e nyagbe ƒo nyagbe kpokploe e nyagbe ƒe hawo ŋu gbadzaa ko. Ne míbe nyagbea, ele eha gã aɖe me gake le le zã ya ƒe nusɔsrɔ̃ mea, míalé ŋku ɖe e nyagbe ƒe ha yi ke woɖe ŋkɔ na be nyagbe kpokploe ko ŋu togbɔ be ehawo li vovovo hã. Ta ne míkpɔ míaƒe kpea dzia, míakpɔ be wobe nyagbe kpokploe yi ke wogayɔna be simple sentence. Ye vevelia nye nyagbe kplanya yi ke nye complex sentence kple mamlɛtɔe nye nyagbe ƒokpli compound sentence. Gake efia ƒe nusɔsrɔ̃a, mítu ge ɖe nyagbe kpokploe ko dzi. Ta mía míazɔ ɖe ŋgɔ ne míalé ŋku ɖe nu si e nyagbe kpokploea nye me kã ŋuti. Ke Yo, e akpe, ame sia ame hã akpe, nanɔ akpe, akpe. Yi ta enyo be ne eɖe enyawo me ala ale be míekpɔe be eŋlɔe ɖe English me hã. So we have the English names for these various items here. So nyagbe kpokploe a simple sentence, nyagbe kplanya complex sentence, nyagbe ƒokpli compound sentence. Ale be abe ale amewo biana wobe Français hã dze be woagblɔ. Enya yawo ta ma ne mɔkpɔkpɔ míaƒe Français nunyalagã da enyo ne wòa ayo nu yiwo me tɔ ya le afi ya woƒe ŋkɔ ɖe Français gbe me na mi. Akpe akpe na nuƒoa. Meɖeku ema ame eve ko mete ŋu le me le nyagbe kpokploe yi ke nye simple sentence a enye une phrase simple. Mele nyagbe kplanya, menya ne kplanya ye o. Ye kplanya ye Kplanya ye ma enye wòŋlɔ ɖe complex afi ma. enye Ye. Phrase abe complex ma wotsɔ woate ŋu ayɔe abe complex kɔa abe composé a Okay. Abe akɔ simple woame eve akɔ akɔ tsia. akɔ wɔ nyagbe ɖeka ke ma le composé ma. Akpe. Ke gbadza ye koe nye me nye me se eme ɖe ɖo nyagbe gbadza. Ye nye me katsi anyi o me ɖe koa wone agate agblɔe na me. Yo, mekɔ akpe le ʋegbe ma nyagbe ƒokpli yi ke nye simple sentence, nyagbe kplanya, complex sentence kple nyagbe ƒokpli yi ke nye compound sentence. Vɔa egbea ƒokplitɔ ŋuti ko mi ŋku le ge ɖo le nusɔsrɔ̃a me. Ok, akpe, akpe. Yo, ke abe da enyo gblɔ na wo be ebe woyɔna sentence ɖe French gbe me be phrase, ye ma. Phrase. Me ɖe koe phrase, une phrase nye nyagbea yi ke nagblɔ ko ne woate ase me mi gblɔ nene. Ok, akpe. Yo. Yo, ke mereku ya yi dzi. Eh, Yo, azɔ míalé ŋku ɖe eh, nu si míeyɔna be nyagbe kple nyagbe ƒo ƒokpli la ŋuti ta ame sia ame nanɔ to dzi hena numeɖeɖeawo sese. Yo, ta ne mi be nyagbe ƒokplia, ele tutuɖo aɖe me eye dzesidenu aɖe hã le esi. Ta ne mi ele ale gbegbe be ne mikpɔ eƒe tutuɖo kple dzesidenua koa, eyi gaɖe nyagbe ƒe ha si wònye la atsɔ fia mi. Ta zi geɖea, nuwɔla ɖeka alo wu ɖeka nɔna eme. Nuwɔla ɖeka alo wu eve. Ta mi le nyagbe aɖewo mea, mikpɔ be Kofi kple Ama, Kofi kple Sela. Ta nu be nuwɔla enye ame yi ke le dɔ wɔm yi ke le nuwɔna ɖem fiafiam le nyagbe me. Zi geɖea mikpɔnɛ le nyagbe me Kofi yi suku. Ame ke yi suku? Kofi. Ta le go ma mea, Kofie va nye míaƒe nuwɔla le nyagbe ma me. Azɔa, le nyagbe ɖe sia ɖe ma, ehiã be dɔwɔnya nanɔ eme hafi eƒe gɔmesese blibo nade go. Gake le nyagbe ƒokpli nyagbe ƒokpli ma, dɔwɔnya ɖeka yi koe nɔna eme na mí. Ta ne mílé ŋku ɖe ne mi be dɔwɔnya enye enya yi ke le nuwɔna ɖem fiafiam abe ale yi ke mílé ŋku ɖe eŋu le míaƒe nusɔsrɔ̃ si va yi la me. Ta nyagbe gbãtɔ yi ke mewɔ be Kofi yi sukua, míakpɔ be dɔwɔnya yi ke le afi ma si gɔmesesea ɖem ɖe go na mí nye yi. Vɔ do ŋgɔ míkpɔ nuwɔla va yi Kofi be ye nane wɔm na mí le nyagbea me gake dɔwɔnya ye nye yi. Azɔ dɔwɔnya ɖeka aɖewo hã wonɔa wo ɖokui si wonɔ wo ɖokui si gake gɔmesese nɔna wo si. Le kpɔɖeŋu me, va. Ne mebe va, egase nya yi ke mebe magblɔ no gɔme. Nuwɔla kple kpɔtɔewo bo le afi ma o gake wole ayemenuwɔla li yi ke míagblɔ be implied sentence yi ke nuwɔla li gake broko medzedzem be míkpɔkpɔ mo ta ʋe le ʋegbe ma dɔwɔnya aɖewo te nɔna wo ɖokui si woha gɔmesese blibo evana na mí. Ke míagagblɔ be fidola hã nɔa nyagbe kpokpli si. Le míaƒe nusɔsrɔ̃ aɖewo va yi mea, mílé ŋku ɖe eŋu be fidola le nyagbe ma zi geɖe ne mízã dɔwɔnya aɖewoa, eƒe gɔmesese mete dena go dza míko nya kui aɖewo kɔ kpe ɖe enya ŋu hafi eƒe gɔmesese te dena go. Le kpɔɖeŋu me, ne mebe Kofi ɖa, ame aɖe nye bia ge be ŋkee Kofi ɖa? Ta le go ya mea, ehiã be mako fi do ŋkɔ nya vɛ kple susu be eƒe gɔmesese nade blibo. Ta míagblɔ be Kofi ɖa nu alo Kofi ɖa akplẽ, Kofi yi suku le go ya me. Ta míayi ɖe edzi, míalé ŋku ɖe enya aɖewo ŋu, míalé ŋku ɖe dɔwɔnya aɖewo ŋu le nyagbe me. Míadze gbagba ati kpɔ ne míakɔe kɔ wɔ nyagbe aɖewoe. Ta le míaƒe ekpea dzia, míkpɔ be dɔwɔnya aɖewo abe nya, va, dzo, dzo, kplɔ, kplɔ, ƒle, ƒle, ŋlɔ. Ŋlɔ, no, no, mlɔ, klɔ kple bubuawo. Ta miti kpɔ be míaɖe wo gɔme ɖe míaƒe Eŋlisigba me. Ta míkpɔ be to come, to go, to wash, to sweep, to jump, to drink kple bubuawo. Ta mía míati kpɔ be míakɔ ɖewo míakɔ tu nyagbe kpokploe ɖo. Dɔwɔnya ya ƒomevi míati kpɔ akɔ kɔ wɔ nyagbe aɖewoe kpɔ be gɔmesese evavam hã. Ta ne míko Yo. va va ɖeɖea gɔme le nyagbea me. Va. Ta ne míyi ɖe míaƒe ekpea dzia, míakpɔ be ame aɖe le afi ma atsi wɔm ɖe enya dzi na mi va. Alo mízãna dzesiwo le nuƒo me hã kɔ eɖea míaƒe nuƒo. Ta ame aɖe ate ŋu akpɔ me nu ƒo ge na wò. Egblɔ ne wò ewɔ aleke nu. Efia be va. Va. Ta míkpɔ ama va or sena va, yawo va kple kpɔtɔewo. Míate ŋu awɔ nyagbe bubuawo hã. Ta ne ame aɖe ate ŋu ati kpɔ akɔ nyagbea da ɖe míaƒe dzeɖoƒea na mí hã, mía míayi dzi. Yo, akpe. Míate ŋu aku nuwɔna nuwɔla akɔ kpe ɖe eŋu be nyagbea Yo, akpe akpe kaka. Enyo be mía esrɔ̃ nu yawo ta nyagbe kpɔkplɔewo alo simple sentences ye le afia ta míekpɔ eƒe gɔmeɖeɖewo or you can actually see the meaning of some of these words in English. I think they are written by line. So yeah, so the first line you have va dzo to come. Then you have so this these are examples. So you have different items that are here. So now we are going through a few of the items. So for example, if you take va, so va means come. Va is come. Danyo mayane ata anami français gbeme nyao va. So va is come. So, so Oh. in French, va come is what? Français gbea abe ama va, ama viens, viens ici. Nenye fia, va fia, viens ici. Viens ici. Oh. Français gbea use hã zãna va vɔa ke fia be nadzoe. Ele opposite na mía tɔa. Okay. Yeah. Viens Va. ici. Oh, intonation na koe va fia be dzo. Oh, viens. Enye va le French me. Akpe. Va. Ama viens, Sena vient, Yao vient, viens ici. Okay. Akpe. Akpe. Akpe Danyo for the French. Ta va, which is come in English. Viens in French. Viens. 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 Viens, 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 enye va. Yo. Akpe. Yo. Ta nufiala reku gaiji. Marco. Yo, akpe. Vraiment le French ma enye verb. Wogblɔna be verbe d'action. Efia be eyi ne sia ewɔ nane ɖe edzi kokoko. Abe Action viens, verb. Yeah, action. It take action. Verbe d'action. Okay. Akpe. But in English too is the same. Action It's verb. action. So we say action verb. So va, you have to do a certain action. So if somebody come, that person is asking you to do something, or in every va means that you have to really do that. Okay, Akpe. Thank you, Mercy. Ajo is a noun. Enye no. Le nom. It's a noun. Le French ma ajo noun. No. Et vient is a verb. Akpe. Akpe, akpe. Merci beaucoup. Bio ta mad nufiala gã mereku yidzi. Yo, akpe ɖe numeɖeɖea ta. Ke míayi edzia, míalé ŋku ɖe dɔwɔnya bubu si nye dzo. Dzo la ŋuti. Ta ne míkpɔ míaƒe kpea dzia, míkpɔ be nyagbe gbãtɔ yi ke le afi ma ye nye edzo. Ema le afi ma ŋkɔteƒenɔnyae míyɔnɛ le ʋegbe me. Ye Englishia wogaɖe ŋkɔ nɛ be pronoun. Ta ɣeaɖewoɣi le ʋegbe mea, mízãna ŋkɔteƒenɔnya ne mídzi be míayɔ ame ya tututu ŋua ƒe ŋkɔa, mízãna ŋkɔteƒenɔnya kɔ ɖolina eƒe ŋkɔ ŋutɔ. Ta míkpɔ edzo, edzo. Veve evelia yi ke le afi ma ye nye ama dzo. Fifia mí amea ƒe ŋkɔ zãm azɔ. Ta ama dzo. Nyagbe tɔtɔlia yi ke míakpɔe nye ɖeviawo dzo. Ɖeviawo dzo. Ɖeviawo dzo. Le míaƒe numeɖeɖea mea, mígblɔ be zi geɖea le nyagbe kpokploe mea, míate ŋu akɔ dɔwɔnya kple ŋkɔnya ko wòanye wòatu nyagbe kpokploe ɖo na mí. Gake le gowo katã mea, dɔwɔnya ɖeka ko nye gɔla. Vɔa míate ŋu akpɔ ŋkɔnya wòanye woame eve alo ɖeka. Vɔ yi katã natu nyagbe kpokploe ɖo. Ta eƒe kpɔɖeŋu ɖeka ya míkpɔ le nyagbe yiwo ke le afia me. Ke míayi edzi, míagakpɔ dɔwɔnya. Yo. Akpe, akpe nufiala. Thank you, teacher. So just to translate this briefly into English, the teacher was talking about simple sentences. So the title here says Nyagbe kpokploe ƒe kpɔɖeŋuwo. Just to translate this into English, that says simple sentences, examples, or examples of, yeah, examples of simple sentences. So Nyagbe is sentence, Kpokploe is simple or short, and Kpɔɖeŋuwo example. So Kpɔɖeŋu is example, and Kpɔɖeŋuwo is the plural form of example. So Kpɔɖeŋuwo. So what the teacher also said is that dzo means go. So this is still an action verb, right? So it's just like va. So va, which is come, dzo is go, which is an action verb as well. So what you have there below, so the first one in the blue, you have edzo, or he's gone. He's gone, edzo. And then you can also say ama dzo. So ama is a person, the name of a person. So ama left, or ama is gone. Then the next one you have the ɖeviawo dzo, which is the children. The V is child. So the ɖeviawo dzo. So the children are gone. Yo, akpe, ke, let me hand it over to our French teacher. Yeah, merci beaucoup. Pour la phrase edzo, le kpɔɖeŋu me, ama wo replace ama kple e. So the pronoun, le pronom e, en français, elle. Elle est partie. Ou bien elle est partie. Edzo. Efia be wo replace ema ama kpakple e. Edzo. Elle est partie. Ɖeviawo dzo. Eye wònye be wo sugbɔ ta, c'est pluriel. On dit ils sont partis. Les enfants sont partis. Akpe. Yo, merci beaucoup. Akpe. Ke nufiala Emereku Yiji. Yo. Yo, akpe. Ke míayi edzi kple dɔwɔnya bubu. Ta dɔwɔnya yi ke ŋu míalé ŋku ɖo le nyagbe ya mee nye kplɔ, kplɔ, kplɔ. Le nye numeɖeɖe yi ke mewɔ va yi mea, megblɔ be dɔwɔnya aɖewo lia, ne mízã wo le nyagbe me ye míkɔ fidoŋkɔnya kpe ɖe wo ŋua, gɔmesesea medena blibo o. Ta le ne míbe fafa kplɔ, ame aɖe abia be kplɔ ŋka? Kplɔ ŋka? Gake ne míva kɔ nu alo kplɔ anyigba, anyigba tsɔ kpe ɖe eŋu koa, gɔmesese blibo la dena go. Alo míagblɔ be fafa kplɔ xɔme, fafa kplɔ xɔxɔnu. Ta le nyagbe ya mea, míkpɔ fafa kplɔ nu, fafa kplɔ nu. Míaƒe nɔnɔmetata hã ɖi fia dada ɖe exɔxɔnu kplɔm na mí. Ta nyagbe kpokploe ƒe kpɔɖeŋu ɖekae nye ya. Míayi edzi míakpɔ nyagbe bu e dɔwɔnya bubu si nye dzra. Dzra. Ye miracle hafi míayi ɖe dzra dzia, nufiala akpe e ta e maɖe xeya gɔme kpuie ta e so the the teacher was saying that as you can see in the in the image you can see that the lady is sweeping is sweeping the grounds so the the word here for sweep is kplɔ kplɔ which is the KPL with the inverted C. So that is the word for kplɔ, for, for, for sweep in English. So this just means kplɔ. So Fafa is the name of the lady here. And what she's doing is that she's sweeping or she's plowing the place. So I just wanted to translate that into English for those who do not understand the word fully. So we have our French Madame here. So Madame Français, merci. Fafa, Fafa kplɔ nu. En français, Fafa balaie. Fafa balaie. Fafa balaie. Balaie. Balaie is sweep. So balaie is sweep. Ele present efia be enua wɔm ele in action. Enua wɔm zi ɖeka ma. Balaie. Okay. Balaie is kplɔ. Kplɔ, for example, wòdze be abe ale nufiala gblɔe abe wodze be woakɔ nu da ɖe nu hafi na akpɔ be action ma wɔm amea le le nua dzia esɔ kpakple enya ya gblɔm wolea. Evɔa French ya ne wobe fafa balaie right away amea understand mehiã naneke nakɔ kpe ɖe eŋu hafi woanya be enukpɔkplɔ gblɔm wole. Ok, akpe, akpe. Merci beaucoup, madame. Yo, ke míegatrɔ yi ɖe míaƒe eʋegbe nufiala gbɔ ta yi Miracle yi dzi. Yo, akpe. Ke míayi míaƒe nyagbe yi ke kpɔm mi le le kpea dzi la, ta nyagbea gblɔ be afi dzra nu. Afi dzra nu. Ne míkpɔ nɔnɔmetata yi ke kpɔm mi lea, míakpɔ be ame woame eve ma le afi ma. Nanewo le edzi yim. Míkpɔ sabala, tomatosi kple nu bubu aɖewo le afi ma. Ta nyagbea gblɔ be afi dzra nu. Afia enye nyɔnuvi si wodzi afiɖagbe ƒe ŋkɔ. Ta le goma mea, edɔ wɔm abe ŋkɔnya ene. Ŋkɔnya wònye le nyagbe ma me. Dzra ye nye míaƒe dɔwɔnya. Gake afi dzra mate ŋu ahe gɔmesese blibo na mí ade ade go na mí o. Dza míkɔ fi do ŋkɔnya, fi do ŋkɔnya yi ke nye nu tsɔ kpe ɖe eŋu hafi gɔmesese bliboa nade go. Ta afi dzra nu. Míagate ŋu aɖɔli nu ma akɔ afi dzra sabala. Afi dzra sabala. Ta menye ego ɖe sia ɖe me ko alo ɣe sia ɣie míatsɔ nu akɔ da ɖe afi ma o. Míate ŋu ada ŋkɔnya bubu nu ɖe sia ɖe yi ke akpe ɖe eŋu be eƒe gɔmesesea nade go la ɖe afi ma. Akpe. Yo, akpe, akpe nufiala. Thank you, teacher. So this slide here is just showing what is going on here. So she's saying that Afi, the lady you see in the picture, is selling something. So dzra is sell. Dzra is to sell. Akpe, thank you. Fifia to français. Ah, merci beaucoup. Dzra en français, vendre. Vendre. Afi, comme le nom, vend, vend l'oignon, sabala. Afi, dzra, sabala. Afi, vend l'oignon. Merci. Akpe. Yo, akpe, merci. Yo, ke mi ga ɖe gbe gbɔ ta nufiala meɖeku dzi. Yo, ta nyagbe bubu si ŋu míagalé ŋku ɖo la ye nye xeya mi kpɔkpɔ le míaƒe kpea dzi. Ta míalé ŋku ɖe nyagbe si nye kafui ƒle akɔɖu. Kafui ƒle akɔɖu. Míaƒe nɔnɔmetatawo, mikpɔ yevu aɖe afi ma wò nu ƒlem le wɔ akɔɖu. Mikpɔ akɔɖu hã ƒe nɔnɔmetata le afi ma. Ta yi hã enuƒeƒle ye ma le edzi yim. Ta kafui enye míaƒe ʋegbe ŋkɔ dometɔ ɖeka. Ƒle dɔwɔnya, akɔɖu ŋkɔnya. Ta yi hã ekplɔ nyagbe yi ke mikpɔ va yi la ƒe tutuɖo la ɖo aduadu nenema. Ta míate ŋu agblɔ be ƒle, ƒle le afi ma ye nye to buy something. Ta kafui ƒle akɔɖu. Mikpɔ míaƒe dɔwɔnya, míaƒe ŋkɔnya, míaƒe dɔwɔnya kple ŋkɔnya bubu yi ke dɔ wɔm le fidoƒe le nyagbe sia hã me. Kafui ƒle akɔɖu. Míate ŋu aɖɔli akɔɖu ma le afi ma hã ko nu ɖe sia ɖe da ɖi. Kafui ƒle amɔ, kafui ƒle nuŋlɔti, nu ɖe sia ɖe, ŋkɔnya ɖe sia ɖe míate ŋu aƒle, míate ŋu aƒle nu ɖe sia ɖe. Ta ate ŋu aɖɔli le ƒomea me hã. Yo, akpe, akpe na míaƒe nufiala. Ta nu ya kpɔm mi míele le afi ma, what you see to the left. So this is the English version of what she said. So she's saying that the lady there is buying. So to buy is ƒle. So generally you have the noun, which is or the person. So you have Kafui. Kafui is the name of the person. So Kafui ƒle akɔɖu. So meaning that Kafui is buying akɔɖu. So Kafui, the person you see there, is buying banana. So akɔɖu is banana, ƒle is buy, and Kafui is just a name of a person. So those words there, ƒle, ƒle, to buy, and akɔɖu, which is banana. So ƒle, akɔɖu, buy banana, or buys. Yo, akpe ke Berco français. Yes, comme vous le voyez, il y a une dame qui est en train d'acheter des bananes. Par exemple, Kafui ƒle akɔɖu. Kafui achète la banane. Kafui achète la banane. Kafui ƒle akɔɖu. Merci. Merci, merci. Akpe ta achète esan abe market ene ta menya ne afi ma ta ƒle so buying yo akpe ke míagayi dzi míaƒe nufiala. Yo, akpe míayi edzi. Ta nyagbe bubu si ŋu míagalé ŋku ɖo la hã nye foli kple aku ŋlɔ agbalẽ. Do ŋgɔ le míaƒe nugɔmeɖeɖea mea, mígblɔ be Le nyagbe kpokploewo ƒe nɔnɔme mea alo tutuɖo ma, míate ŋu akpɔ ŋkɔnya ɖeka alo woame eve. Ye bubu hã mígagblɔ be dɔwɔnya ɖeka koe nɔa eme alo míkpɔ eye mígakpɔna fiɖoŋkɔnya hã. Ta le nyagbe ya kpɔm míle afia ma, nyagbea ewɔ ɖe xemawo katã dzi. Míate ŋu akpɔ foli kple aku woanye dɔ e ŋkɔnya vɔa ame woame eve ye ma ta le nyagbea mea míkpɔ ŋkɔnya woame eve wo dɔ wɔm abe nuwɔla ene alo wonye nuwɔla le míaƒe nyagbe ya me. Ke míalé ŋku ɖe míaƒe dɔwɔnya ŋu ŋlɔ ŋlɔ. Gake ale abe ale si ke meɖe eme do ŋgɔ be e ne míkpɔ dɔwɔnya aɖewo kokoko ahiã ne fiɖoŋkɔnya míate ŋu agblɔ be foli kple aku ŋlɔ evɔ gɔmesesea meli o. Ta míbe foli kple aku ŋlɔ agbalẽ. Foli kple aku ŋlɔ agbalẽ. Foli kple aku ma le afi ma hã míate ŋu ako ɖeviwo akɔ e akɔ ɖoli foli kple aku e aku ma. Ta míate akpɔ foli kple aku ŋlɔ agbalẽ alo ɖeviawo ŋlɔ agbalẽ. Ta ŋlɔ le afi ma nye to write. Edze na mí le míaƒe nɔnɔmetata hã me. Míkpɔ ɖevi woame eve aɖe wolé nuŋlɔti le asi kple agbalẽ le nu ŋlɔm. Ta nyagbe sia míakpɔ nu mawo katã le eme. Míakpɔ ŋkɔnya, akpɔ dɔwɔnya, akpɔ fidoŋkɔnya hã le esia me. Akpe. Network. Network. Tata wonyo le ka dzia? Yo, akpe, akpe, akpe. Yi ta eh, afia míaƒe nufiala gblɔm be ebe foli foli kple aku ŋlɔ agbalẽ. Ta foli and aku. So you can see that kple here is actually acting as a conjunction. And I believe folks can guess what the meaning of the kple is. So the kple there is and, as you rightly guessed. And then ŋlɔ is right. While agbalẽ is just book. Ta akpe yo ta ke míaƒe Français tɔ da enyo meɖeku. Yeah, merci. Kofi eh, eh, Foli kple Aku ŋlɔ agbalẽ. Foli et Aku écrivent. Ŋlɔ nye écrire in French, écrire. Fifia ne míakɔe de enya mea, Foli et Aku écrivent, écrivent agbalẽ. Libre. Libre. Eh, eh, livre míagblɔ livre elabe ke eŋlɔ woŋlɔ the whole book ene. Livre nye book. Ke nye menya ne ne dodokpɔ wɔm wole ye wo nuwo ŋlɔm alo ɖeko nu ŋlɔm ɖe paper dzi gbɔlo alea. Because ale yi ke ne gblɔe ɖoa ye ne be livre ke fia be it is a whole book woŋlɔ. Okay, okay. Ɛhɛn. Ne woŋlɔ agbalẽ alo wo nu ŋlɔm. Écrire sur un papier efia be Paper. woŋlɔe ɖe Papier. agba woŋlɔ nu ɖe paper ya dzi ko abe paper gbɔlo ya le gbɔnye ya fia. Écrire sur un papier. Sur papier. Ɛhɛn. Ta Écrire sur dans yenye on. So sur is yeah, on. sur un papier yeah, woŋlɔ nu ɖe On paper. agbalẽa dzi. Okay. Woate ŋlɔ nu ɖe agbalẽ me abe eya le gbɔnyea nene. Donc un cahier. Ene ya be cahier. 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 Agbalẽ ma nye cahier. Eh, cahier, Nuŋlɔgbalẽ. ɛhɛn, papier. Ke nenye be woŋlɔ the whole book akema ils ont écrit un livre. Un Ke fia livre. be livre is a whole book. So a whole book is Woŋlɔ. in Ɛhɛn. in livre and Livre, yeah. livre. Okay. Eh, vɔ yi wònye be ɖeviwo nyea, ah, mi mate attribuer to livre na wo be ye ma ŋlɔm wole o ke écrire sur un papier. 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 Papier, Okay. yeah. Akpe. Akpe. Yeah, merci. Yo, nufiala, mereku paper ɖe ha leke woyɔnɛ ɖe ʋegbe? Paper paper koe alo leke woyɔnɛ ɖe ʋegbe me? Paper míagblɔ be enye agbalẽ. Agbalẽ kakɛ. Agbalẽ kakɛ. Agbalẽ kakɛ. So, yo, Piece of akpe. paper, agbalẽ kakɛ. Agbalẽ kakɛ. Okay. Ke notebook ɖe, notebook abe ya tɔgbiwo nene. Notebook agbalẽ. Agbalẽ. Ah, nuŋlɔgbalẽ. Míayɔe be nuŋlɔgbalẽ. Okay. Akpe. Nuŋlɔgbalẽ le mía si. Agbalẽ xexlẽ hã li ta agbalẽ xexlẽ míabe enye textbook. Textbook, agbalẽ xexlẽ alo storybook. Eyiwo ke míawo ŋutɔ míakɔ nuŋlɔti aŋlɔ nu ɖe ma, míagblɔ be enye nuŋlɔgbalẽ. Nuŋlɔgbalẽ. Ke ne míɖe nuŋlɔgbalẽa ɖeka, eva zu agbalẽ ɖeɖi alo agbalẽ kakɛ. Dio, akpe, akpe nufiala. Dɔwɔgbalẽ hã le mía si. Yi me míewɔ dɔ le suku. Okay, akpe. So what she's saying, Yo, what the ke teacher is saying in míayi Ewe. So what the teacher was saying in Ewe is that if you have so the different kinds of book, as asked by our French teacher, to our Ewe teacher is, how do you call the different kinds of books? Because if you have, for example, paper, so paper, as our teacher said in Ewe, is agbalẽ kakɛ. Merekuyema, is that it? Agbalẽ kakɛ alo Alo agbalẽ agbalẽ ɖeɖi. Agbalẽ ɖeɖi, okay. Yeah. So you are qualifying it. So ɖeɖi means that it's paper that is removed. And then you can actually give different names to. So you have nuŋlɔgbalẽ, then a textbook, for example, agbalẽ xexlẽ. So those names, you qualify them depending on what kind of book you have, just like the way it's in English. But what I'm getting is that it looks like in French, you actually have just one name for those books, unlike the way it is in English and Ewe, where you qualify the kind of book that you have by what that book does. It looks like in French, you actually have just one name that is given to them. Is that my understanding, Daniel? In French, like ne ele agbalẽ ele eɖokui si ala volant, papier volant, we call it papier, agbalẽ ɖeɖi alo kakɛ. Hɛn. Me agbalẽ me ke woaŋlɔ nu lea, abe egblɔ be notebook, for example, kema cahier. So French wode vovototo agbalẽawo me ŋkɔ yawo le wo sia ne woyɔe ko nanya be ye gblɔm wole ma. Wobe agbalẽ xexlẽ, for example, enye livre. Un livre. Agbalẽ me ke woaŋlɔ nu ɖoa, notebook a, cahier. Un cahier. Eye nenye le eɖokui si alea, ezu feuille. Feuille. Merci. Merci. Thank you. Yo, nufiala mereku e ayiji. Yo, akpe. Ke míayi dzi alé ŋku ɖe míaƒe nyagbe bubu hã ŋu. Nyagbe bubu si ŋu míalé ŋku ɖo lae nye Kofi no tsi. Kofi no tsi. Kofi no tsi. Ta le nyagbe sia me hã, míkpɔ be Kofi enye e ŋutsuvi si wodzi, enye ŋkɔ si wotsɔna na ŋutsuvi si wodzi hafi ɖagbe. Ta e abe ale si ke míkpɔ afi va yi ene. Míayi dzi míakpɔ no, no, to drink, no, tsi. Ta mí e le nɔnɔmetata mea, míkpɔ be amea lé e kɔpu tɔŋgbi ɖe asi he enɔ nane nom ta tsie ma le nua me. Kofi no tsi. Míkpɔ míaƒe nuwɔla, dɔwɔnya kple míaƒe fiɖoŋkɔnya le tutuɖo sia hã me. Kofi no tsi. Akpe. Yo, akpe nufiala. Thank you, teacher. Akpe is thank you, and nufiala is teacher. So what nufiala or teacher said is that what you see to your right in the picture, the gentleman, what he's doing is that he's drinking water. So the name of the gentleman is Kofi, and no is what he's doing. So I guess you can see what exactly he's doing. You can guess no. So you can see that no just means drink. So Kofi is drinking. So put it in the proper tense. Kofi is drinking water. Yeah, Kofi is drinking water. Or depending on when this happened, you can construct it and say Kofi drank water. Maybe if this picture was from some time back. Yo. Akpe ta da enyo mereku aglo français gbe me tɔ na mia. Yeah, comme vous le voyez, Kofi est en train de boire de l'eau. Kofi no tsi. Kofi boit de l'eau. Kofi boit de l'eau. Tsi, l'eau. No, boire. Kofi nom propre. Kofi nom propre boit de l'eau. Merci. Merci. Ta boire is no and is the same as drink in English. So French boire, ewe no, No, yeah. English drink. Okay. Okay. Yo, nufiala. English drink, yeah. Yo, akpe. Ke míaxɔ dometsotso vi aɖe Enyo. ava. Yo, akpe, akpe na mi. Akpe, akpe. Akpe na Akpe, míawoe le nufiala. dɔ dzi. Wo katã miawoe miawo dɔ. Tagba míesrɔ̃ ŋutɔ. Míesrɔ̃ English gbe, míesrɔ̃ Français gbe, míesrɔ̃ ʋegbe. Ta enyo ŋutɔ ta ne míedzi gea ale míewɔ gea, míeda akpe na ame sia ame yi ke ena mí enutsotso alo wona mí comment. Wona mí comment about how to proceed. So thanks to everyone who gave us good comments on how to do this. I think a lot of people said that they wanted to have a case where we will be learning these three languages, and we want to get more feedback from our audience. Thank you all for all those comments. So let's just listen to some Agbaja here. Not Agbaja, it's called Misego. I'm not an Ewe expert, so maybe Nufiala and others can actually let us know what the meaning of Misego is. I don't know. Maybe they will tell us something about it, the history of this and what this is about. But for now, we'll just take a look or have a listen for those who are listening to us. So we will be back. Yo, akpe, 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 akpe na mi. Míawo ŋutɔ miekpɔe, miekpɔm. Eye miekpɔe be vivim gake ne míebe mía a ayi dzi akpɔ nu ya egbea menye e, egbee mía nu ya nu wu ge o ta edze be mía e, akɔe ase ɖe teƒe ma e, ne mise goa ta míekpɔ mise goa eva yi e, ta maybe e, míaƒe nufialawo ƒo nu tso a, ŋke nye mise go ɣeɖuɖua e, fi ke wòtso e, kpuie e, ko ne mía ne míaƒe nusrɔ̃la yiwo dzi be yewoase nu yi ke nye mise goa e, kpuie woase gɔme. Yo, akpe. Yo, Tamareku mise Akpe. goa ɖe Míayi edzi. ye afi ke wòtso ŋke na ata agblɔ nui kpui aɖe ne míaƒe nukpɔlawo kple nyaselawoa ne me yiwo ke be o eɣe ke nye anyakpɔa la alo míedzi be yewoaƒo nu tso ŋu emegbea. Yo, eh, ke míagblɔ nya vi aɖe tso eh, ɣeɖuɖu si míkpɔ va yi ɣe bubu ya míatsi ŋkeke míagbɔ dzi ɖi aɖe eme. Ta ne wobe mise goa, efia be mía tɔgbuiwo zi geɖea woblana ali dzi like mise go gɔme nye woable go like woabla ali dzi. Ta enye eɣe eʋu aɖe yi ke dzɔ kple eʋawo le woƒe mɔzɔzɔ me. Wònye kalẽʋu ɖeka yi ke eʋawo melɔ nu le egbɔ o. Ta nu nu woƒo ma ekpɔ ge be wole atsyɔ̃ɖoɖo tɔxɛ aɖe me. Ye eha yi ke wodzina le eʋu sia ƒoƒo me hã nyena nuxlɔ̃mi hawo yi ke xlɔ̃ nu mí ku ɖe míaƒe agbenɔnɔ kple bubuwo ŋuti. Ke mise goa, e, ame yiwo ke menye eʋuvi eʋusiwo o, woawoe ƒonɛ yi ke míeyɔna be aheviwo. Bubu hã gali woyɔna be e, ʋusego. Gake ʋusego afi ma, ame yiwo ke nye ʋu ʋusiwo woawoe ƒonɛ. Ne wobe ʋusiwo fia be ame yiwo ke woxɔ e, taflatse trɔ̃subɔsubɔ dzi se o, yi hã nye gbɔgbɔ ɖe yi ke wosubɔna wo woƒona e, ʋusego yi ke nye yeʋetɔwo. Gake míawo míawo yi ke mi mele yeʋua me kpli o, míawo mi ƒona misego abe ale yi ke mía nɔviwo ɖi fia mí le e, enyi nɔnɔmetata ɖe zɔ yi ke míkpɔ va yi le ame fia akpe. Yo, akpe ne Ega nufiala. míaƒe ŋɔtsie, míaƒe ŋɔtsie ƒe mɔzɔzɔ tso fiagɔkɔlite nuwo katã hã fiana mí. Ta enye xotu mɔnu aɖe hã na mí. Yo, akpe ta eh, míaƒe nukpɔlawo kple nyaselawo miese eh, nufiala ƒe numeɖeɖe tso misego eh, ŋu. To our viewers and our listeners, you've heard just a short description of Misego. So Misego, according to our teacher, it's a dance that originated from Ngoche, where Ewes came from. And what she said is that this dance is performed on special occasions, actually, and this is actually performed as some sort of mystery. So it involves a lot of mystery, and it has a lot of connotations as well. So there are a lot of aspects that one needs to decipher in one way or another. And it was mostly performed by people who belong to Ehun, which is a form of worship still on Eweland. So that's what she said. So these are the origins. So it means that it has something to do with ancient dances that were performed in Notse. So, Akpe, thank you. Yo, Marikuke, Aijia. Yo, akpe. Ke míayi dzi míalé ŋku ɖe míaƒe nyagbe kpokploe bubu hã ŋu. Ta míaƒe nyagbe yae nye gblɔ be Sela klɔ agba. Sela klɔ agba. Sela nye míaƒe ŋkɔnya. Klɔ mi klɔ gɔmee nye to wash or wash. Agba enye nane ƒe ŋkɔ. Nuɖugba agba enyi nane yi ke míɖuna nu le eme abe ale yi ke wòdzedzem le nɔnɔmetata dzi ta le míaƒe eŋawoa, molɔ̃na fenya o. Dedienɔnɔ, dzadzɛnyenye ye nye nu vevi ɖeka no. Ta zi geɖea wodzina be yewoanɔ dzadzɛnyenye nyuitɔ me abe ale yi ke dada le ɖem mí kpɔkpɔm ene. Ta míkpɔ be ame aɖe le agba klɔm. Míkpɔ wokɔ dzalẽ, akutsa kɔ agba klɔm. Ta nɔnɔmetata ya kpɔm mílea, ƒe nyagbe eya le afia. Sela klɔ agba. Sela nye míaƒe nuwɔla. Klɔ nye dɔwɔnya. Agba nye ele fi dom na dɔwɔnya yi ke nye klɔ la. Ta kpuie kɔ Sela klɔ agba ye nye míaƒe nyagbe ya ŋu mi ŋku lém ɖo fia. Yo, akpe, akpe, akpe na míaƒe nufiala. So what our teacher just said, Nufiala teacher. So I hope folks have learned the word Nufiala already, which means teacher. So what she said, let me just translate in English. So you see the action being done there on the left. So she said that Ewes detest dirty lifestyles. They are neat people. So what is being done there is that the person there who she calls Salah, Salah is doing something, and you can see what she's doing to some. So now you know that Salah is the name of the person. So now there are two things there. So you have Claw and Agba. So I think you can guess what those words mean. So which one is going to be which? So there are two things happening there, or you have two things there. You have the washing, and then you have the plates. So which one is going to be which? Can anyone guess? Claw and Agba, which one? Based on how Ewe words are constructed. Okay, so you can guess that claw is wash and Agba will be the plates. So Salah is washing the plates. Yeah. Okay. Yeah, our French expert is excused for a second. So it looks like I can't speak the French very well. So I think we'll come back to the French. But for now, we'll continue with the English. So it's saying that Salah Klo Agba, so Salah washed the place, or Salah is washing the place. So Klo is wash, while Agba is place. So now you've learned a lot of words. You know what Klo means, which is to wash, and you know Agba, which means plate. So you can see that, yeah, those are a few items that we have here. So we have our French expert here, so she can probably tell us the meaning of this in Francais or in French. Medo taflatse eme ge zi geɖe le ka dzi menye nye metso gbɔnye o. Ta medo taflatse sela klɔ agba lave laver. It's an action verb. Klɔ. Yeah, ta abale da enyo míaƒe Francais nufiala nɔ gbɔgblɔ ma ebe klɔ is in French, which is so klɔ is laver. Yeah, laver. Agba be ya nye mese afi ma ta afi gbɔna. Yo, ke mie míatrɔ gbɔ kpuie, míatrɔ gbɔ kpuie akpe. Awo mi gblɔna bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblɔna satana be awo vlo ye. Nɔviwo mi gblɔna bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblɔna satana be awo vlo ye. Awo vlo, awo vlo, awo vlo ye. Awo vlo, awo vlo, awo vlo ye. Mi gblɔna bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblɔna satana be awo vlo ye. Awo dzokatɔ dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔ dzodzo nyanyanya. Dzokatɔ dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔ dzodzo nyanyanya. Awo mi gblɔna bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblɔna satana be awo vlo ye. Awo mi gblɔ. Yo, akpe, akpe, míetrɔ gbɔ. Ta abe ale míekpɔe ene. Abe míenɔ nu ƒom tso Francais ŋu hafi míeva etɔ vie ta abe menɔ enya me ɖem be klɔ enya me sea, which klɔ, which is wash in English, ya be míaƒe Francais nufiala be yenye laver ta be xema ko mese gake nyemese agbatɔ ta ke yo le afi ya koa a agblɔ na mi ɔbe míaƒe nufiala hã trɔ gbɔ ta yo ta ke mreko ayi dzi na mia. Yo akpe ke yo nye ɣeyiɣia hã tsi atsitre ɖe mía ŋu ta míalé ŋku ɖe nyagbe ɖeka ŋu ko ne míakɔ fiatɔ se ɖe afia ne nyitsɔ memliɖagbe yi ke gbɔna míagayi edzi akpe. Yo akpe akpe ke míayi dzi yo. Yo ta nyagbe mlɔetɔ yi ke dzi míasi ɖoa mi eƒe nɔnɔmetata kpɔm míkpɔ ɖetugbivi woame eve le nɔnɔmetata me. Wodo awu helé ka ɖe asi ewɔ abe wonɔ kpo tim ene. Ta nyagbea ŋutɔe nye nyɔnuviawo ti kpo gake míkpɔ be míate ŋu agaɖe enyagbe bubu aɖewo tso nyagbe ma me ta míŋlɔ do awu. Míate akpɔ nyɔnuviawo do awu alo nyɔnuviawo lé ka lé ka ɖe asi alo nane. Ta ye ma míŋlɔ ɖe afi ma. Vɔ míagblɔ be zi geɖe hã míwɔna nɔnɔme ya abe míaƒe lãmesẽ nyawo dodo ɖe ŋgɔ ƒe mɔnu aɖe ene. Ta le nyagbea mea, nyɔnuviawo wo dɔ wɔm na mí, wonye wo dɔ wɔm na mí abe ŋkɔnya ene. Woawoe nye míaƒe ŋkɔnya le nyagbea me. Ti, kpo, ti. Ta ti ma nye dɔwɔnya hafi kpo ŋkɔ fi enye fidola ele fi dom ne ti la. Míate ŋu agatrɔe míaɖo li wòanye nyɔnuviawo do awu. Mikpɔ be wole awudodo nyui aɖe me. Wolé ka hã ɖe asi le ego ma me akpe. Yo akpe. Thank you. So what we see here, we see the two ladies. So nyɔnu is lady or woman. So nyɔnu viawo. So viawo. So you are qualifying nyɔnu with viawo, which is just saying the ladies or the women, the two women. So the women, nyɔnu viawo, the two young ladies. Via is little, so nyɔnu viawo, or the two girls, the two girls. Ti kpo, jump. So the two girls, nyɔnu viawo, which is the girls. Ti kpo, so meaning the jump. So the girls jumped. Do awu. They jumped. And do awu is to wear clothes. Marco, yemai le ka. So le ka. So ka is ka. If you are talking about ka, Rope. Talking about the rope, Rope. Or You are the skipping it. Skipping. Marco. Skipping rope. Yeah, skip, yeah, skipping rope. So you are talking about what they are doing. So they are skipping the rope here, so you can see what they are doing. So that's what this is describing here. Yo, akpe ke Marco Francais, you Francais to. Marco Adam and Amia. Okay. Yobe Francais to agbonata. Egbɔna ta mia ayi dzi. Yo, ta ke míaƒe nufiala ee ele gbɔ. Yo, ke akpe le be míaƒo fia ƒe nusɔsrɔ̃ ta le nusɔsrɔ̃ ma mi dze agbagba ti kpɔ be míalé ŋku ɖe dɔ nu si nyagbe kpokploe yi ke mígaɖe ŋkɔ na le English gbe me be simple sentence la nye ye mígayi edzi lé ŋku ɖe eƒe tutuɖo ŋu. Mikpɔ ale si ŋkɔnya, dɔwɔnya kple fidoŋkɔnya alo nya bubu aɖewo ƒoa ƒu hehea gɔmesese blibo ɖe go na mí. Ke mígayi tso afi ma míyi edzi lé ŋku ɖe dɔwɔnya aɖewo ŋu kple ale si míazã wo le nyagbe me atsɔ ɖe woƒe gɔmesese blibo ɖe goe. Ta le nusɔsrɔ̃ katã ma, míbui be nusrɔ̃la ate ŋu ade dzesi alo azã dɔwɔnya atsɔ tu nyagbe ɖeka alo eve teti ɖo le nusɔsrɔ̃a me. Ta esiae nye nu si mísrɔ̃ le ezã fia ya. Ke ne biabia aɖe le ame aɖe sia, amea bia ne míati kpɔ aɖo ŋu hafi míatsɔ efia tɔgble ɖe afia. Yo, akpe akpe ne míaƒe nufiala. So the teacher is just saying that the today's session, how it went. So she just summarized the entire session, and she is asking our viewers to let her know at this juncture whether there are particular items that they have questions about, or if they have any comments as well, those are welcome. So that's what she's is saying, and she's extending that invitation to everyone. And so the floor is now open. Any questions, any comments from anyone? And please make sure you subscribe to our channel if you haven't done so already. Just click the subscribe button or click the like button on Facebook, and comment, like, and share. So if you subscribe to our channel, what happens is that anytime there is a new video from us, or if we have something coming up, you are informed automatically. Automagically, as some say. So we want you to keep coming back to our channel and commenting, sharing, and liking our channel. And as we've always been saying, we like to have comments, we like to have suggestions from everyone. So we are very open because we started this session where we have the three languages, the translations. We started this because of questions that we got from members, from all of you. So we thank you for that. And we are asking that you continue to tune in and to provide any comments. Ta akpe ta at this juncture, ɔbe nu aɖeke mele afi ya o, comment aɖeke meli o alo enya aɖeke meli o. Efo Wonder amegavi koe de nanewo ɖe afi ya yi ke ekpe ɖe nusɔsrɔ̃ ŋu. Be eƒe nusrɔ̃lawo va suku abe ŋgbãtɔ ya ne fia. Ale be egagblɔ hã be nyagbe deblibo ɖe sia ɖe xɔa tɔtɔdzesi, which means that every sentence, every complete sentence. So nyagbe. So I think you remember our teacher was saying nyagbe, a sentence, and you can actually see it in our title for the video. It says nyagbe or sentence is phrase, if I'm pronouncing that correctly in French. So nyagbe is sentence and it's phrase in French, if my French pronunciation is okay. And so what F4 Wonder Amegavi is saying is that nyagbe deblibo ɖe sia ɖe xɔa tɔtɔdzesi. So every complete sentence has a full stop, just like what we do in English. I believe it's the same case in French. I can't speak to that because I'm not a French scholar. So, and then he says that he continues to say that kafi akodu. So if you remember that sentence that the teacher introduced, kafi akodu. So you remember where the lady was buying the banana. So the lady called Kafi was buying the banana or akodu buys. So I think those are just the comments that we have here. So Nufiala teacher, over to you. Any last minute comments before we bring the session to a close? Yo, akpe ta ɖoko ma mado ŋusẽ nusrɔ̃lawo katã be woadze gbagba azã dɔwɔnya ɖo alo be woatu nyagbe ɖo gbawo tso gbe be wòate ŋu ama ɖo na wo ne woate ŋu anɔ nyagbe kpokploewo tum ɖo. Ke azɔ megada akpe na ame sia ame yi ke kpɔ ekpɔ gome le fia ƒe nusɔsrɔ̃ me. Ke kɔsiɖa yi ke gbɔna hã migasi mía amewo be woava ne míasrɔ̃ ʋegba míado ʋegba ɖe ŋgɔ. Akpe. Yo, akpe, akpe no. Míeda akpe no. Míaƒe nufiala kple Dr. Dogbe hã yi ke le megbea ne míaƒe nufiala egba ta akpe kaka. Ke míaƒe nufiala magaɖe ɖokuiwò nu fia ame yiwo ke meva tso gɔmedzedzea me ne woa ase ŋkɔ oa. Yo, akpe. Ŋkɔnye nye Atsuƒi Afi Sɔkpɔ. Ke mele afia kple Fo Nukunu alo Wonder kple míaƒe nunɔla Dr. Emmanuel Dogbe tso University of Education Winneba Edwumaku Campus. Vɔ míawo mí nye service tɔwo le department-a alo eʋe nusrɔ̃ƒea me. Akpe. Yo, akpe, akpe no. Davi Atsufi, míaƒe nufiala akpe kple efo Wonder yi ke le megbe afi ma. Ya be ye eŋlɔ nu yi ma ɖe teƒe ma. Ale be hafi Dr. Dogbea ye nye etatɔ ne eʋegbefiaƒe le university alo suku kɔkɔ yi ke le Ghana le Winneba yi ke hena ʋegbe nufialawo katã. Ta e akpe na mi. Yo. Kafi míadzɔa eye ma ada akpe na míaƒe Franse gbefiala hã. Da enyo be wòfia mi Franse vi aɖewo abe mese nya vi ɖekaɖeka aɖewo nka balayer kple tɔ yi ke nye ŋkpɔkplɔ or to sweep. So thank you. Yeah, merci. Ele be abe ale míenya na ƒe sia ƒe ma siana míewɔna takpekpe siana nye Council of Ewe Associations in North America. Ta ʋegbetɔwo katã le North America alo America kple Canada woƒona ƒu eƒe sia ƒe eye wodrɔna nya me ale yi ke woana ʋegbenyigba natsi ɖe edzi. Ta eƒe ya ma wowɔ ge le Texas, US state ya woyɔna be Texas a afi ma woƒoƒo ge ɖo ale be wowɔnɛ le August ƒe kɔsiɖa mamlɛa me yi ke gena ɖe alo be gena ɖe September me vie. Ta ne ebe yeava teƒe ɖe sia ɖe ne la ata age ɖe wo dzi ne be nedzi le míaƒe nukpɔmɔ me ko la kpɔ ge teƒea kpɔ ge ale be ko ata ŋlɔ ŋkɔ ale be wo hã nava kpɔ nua teƒe ale be ne míatu ʋegbe nyigba wòayi ŋgɔ. So basically, yeah, every year we have Siana Convention, a gathering that brings together Ewes around the world, especially those in North America, so Canada and the US. This year it's coming off in Texas. So Texas is hosting it this year. You've probably seen a lot of distributions around, a lot of communication going on. So if you're interested, please register. Registration is still in progress. I think you really like it because it's a very big gathering. It happens the last week of August and goes into the first week of September generally. So thank you all for watching us today. And we'll look forward to seeing you next week, God willing. Miaga adogo. Ale be míedze míada akpe na mia ke míaƒe nufialawo. Míenya be zado le mia gbɔ. So those from Ghana, you can see that there is now 4 hours between US Eastern Time and Ghana time. But you can see the kind of dedication that they have. They are here tonight teaching. So we want to express our sincere gratitude to them. Merci beaucoup. That's all the French I can speak. The French person is not here. So thank you all for coming. Yo, akpe. Yeah. All right. Yo, bye bye. Ke miaga ado go. Akpe, akpe, akpe na mia katã. Yeah. Yo. Ta. Ke ye ma. Alo Dr. Adogbe be ya agblɔ nya ɖea hafi miadzoa. Oh, Merkwell. Okay. Merkwell. Yo, akpe ke egbatɔ hã afia míekɔe se ɖo nyia ke miaga adogo. Yo. Awo mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo ye. Nɔviwo mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo ye. Awo vlo awo vlo awo vlo ye. Awo vlo awo vlo awo vlo ye. Mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo ye. Awo dzokatɔ dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔ dzodzo nyanyanya. Dzokatɔ dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔ dzodzo nyanyanya. Awo mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo. Awo mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo ye. Awo vlo awo vlo awo vlo ye. Migblɔe na Bosanu be awoblo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awoblo. Dzokatɔ dzodzo nyanyanya, ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔ dzodzo nyanyanya. Adzetɔ dzodzo nyanyanya, ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔ dzodzo nyanyanya. Awo migblɔe na Bosanu be awoblo nɔviwo. Migblɔe na Satana be